proszę. Arka Kraśniaka, bardzo proszę, rezerwowy basista, bo tutaj się stało coś złego, małżeńskiego, niestety. Także Arek, basista, Kraśniak, bardzo proszę, jeżeli jest bardzo proszony o interwencję, bardzo proszony. Brawa, Areczku, dziękujemy serdecznie, że jesteś. Jeszcze chwileczkę, jutro momencik, piątek, pan zacznie się kręcić. Kręcić się będzie pan wpadł. Jeszcze z tego wziął już roześmiane. Dajcie jakąś rozbiegóweczkę, chłopaki. One się bardzo rozwijają jeszcze z akustykiem, także za chwileczkę. Ale już zaraz będziemy wchodzić do tego. Znajdę dla was po zakąski i strzały znikąd w usta. Proszę nie marudzić, musimy troszeczkę tutaj się ustawić na spokojnie. Także luz. Pastafaraj, pełen spokój. Dajcie nam jeszcze jakieś 4 godziny na rozstawienie się i za chwilę zaczynamy. Dobra, lecimy, bo niewielu tam z was osób tu zostało. Jeżeli ktoś tam się podkłada, daje mi swoje ciało. Chłopaki, zagrajcie jakąś rozbiegówkę teraz, ale nie w końcu łyskacza, bo od 6 zapierdalam, zasłużyłem. Chcę sobie coś wypić po prostu. O! Odmian mnie wali konia.
powiedział mój kolega. Sławomir. Chłopaki, zagrajcie rozbiegówkę pod uwagę, sensacja, rewelacja. Bardzo proszę. Aha, mój brat poszedł do toalety, także... Ale jeszcze jest taka sytuacja, że być może gitarzysta by zagrał coś. Mamy tutaj Karaka, wirtuoza, Kaczki. Zaraz po dymie z apteki w naszej gminie najlepszy operator Kaczki. Magister Karak. Halo, to ma kartę, której nie potrzebuję. To jest nasz, poczekajcie. To jest serio. To ma kartę, której nie potrzebuję. Do bankomatu, do swojej mamy, prawda, co do samochodu biorę. Wcześniejskiego smrodu, który leci do nas ze ścieków z tej fabryki. Podobnie tam się straszne ścieki wylały, dobry człowiek do nas i nas okiełznały, ale czego my się najbardziej boimy, to są silnicy, także mamy wyjebane te delikatne kurwice. Witam was zespół Noworodkiem! Przyjechaliśmy do was z Gdyni! Uwaga! Sensacja, rewelacja! Damsko-męska akrobacja! Stylu US, San Francisco! Zaczynamy białe disco! 1, 2, 3, 4, już widzę brać!
ależ to chwila piękna i szczęśliwa, lecz to myślę, dupa przerywa cisza, to nie było tak, to takie mamy miała, to pola, lecz witamy Cukra, zespołu wygrodniczy, który wystąpi zaraz po nas. Na razie jest jedyny, który tam się pojawił. A nie! Jest jeszcze Janusz. Janusz. Na pewno jest jedyny człowiek w kaskiecie na tej imprezie. Wasze zdrowie! Teraz się mogę się napić, ale czekaj. Bracia Plewka, bracia Plewka. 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 Uczestnicy trójboju. I chuj! Jedziemy dalej, chodź. Już mamy iść do domu? Wódka, wódka, wódka musi być. Kielicha! Raz, dwa, trzy, cztery. Piwo, piwo musi być. Piwo, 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 piwo musi być. Ja piwo na piwo, bo czuły. Piwo, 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 piwo musi być. Hej, ho! Ja nie ma piwa, bo czuły. Piwo, piwo, piwo musi być. Piwo, piwo, piwo musi być.
Zabłada gatunku! Naprawdę musi być razem! Zagłada gatunku! Penetracja! Naprawdę musi być przygrywka! W odróżnieniu od pochwy, wódka nie musi być czysta. To są słowa mojego kolegi Sylwka, którego z tej strony tu pozdrawiam, Bosmana. I zaśpiewajmy. Czysta pochwa, bo czysta pochwa, czysta I ja nie mam czystości na ręce czułości. Czysta pochwa, czysta jak tą całość, to nic nie gości. Czysta pochwa, czysta musi być. A larwa? Daliście na trójbój 1500, Szymon dał za te gacie doktora Ewy. A ile dacie na dziecko? 1999. Po raz pierwszy. Raz i dwa, trzy i cztery. Dobra, nie będziemy już bardziej licytowali, bo Szymon 27! 27! Raz i dwa, trzy! 27! I numerek 666! Raz i dwa! I raz, dwa, trzy i... Dobra, pójdź z tym. Haj! Na Kaszubar bimem pędzą. Tak jest. Dobrze jechałeś. Szatan kocha nas. Czerwony fur. Nie, latający hotel. Szatan kocha nas wszystkich, więc miło. Jedziemy na hell. Jedziemy na hell. Patrzcie się na gruczoła, a ja wam przypominam, że ci, co nie mają opasek, jakby zobowiązani są tak moralnie, można to powiedzieć, do wpłaty, do biletera. Kupcie opaskę, zrzućcie się na traskę. Bez was przecież by tego nie było. I nie będzie w przyszłym roku, jak się zrzucicie na kurwa, do kurwa nie będziemy go darmo. Weźcie to kurwa pod uwagę. Przykro mi, że to muszę mówić, ale... Właśnie widzę jedną osobę bez opaski. Tu zapraszam obok. Zapraszam serdecznie. Zapraszam. Kosza mi nie otrzymuje dziewczyna w czerwonym koszulku. Na Kaszuba bimber pędzą, a więc gruczą nam
7, 8. No kurwa, nie znacie tego. Nie, daleko się... Okej, czyli czerwony i góra. Czerwony i góra. Do jego kobietę byle to tylko. Mimo korzeń, nosi bracie orzeń. Mimo tylko nosić bracie cicho. To jest kawałek dedykowany na wróbla! Ten został! Głupi za tobą, to twoją chłopaki łóżka pozłacane, a ja z tobą wolę chłopcy i po cichu. Raz, dwa, trzy i... Panie proszę panów. Panowie proszą karły. Karły proszą dzieci. Dzieci proszą o licho!
Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las. Dziękujemy dziewczyny. Na nich zawsze może polegać, słuchajcie. Są z nami od 47 lat. To nie są wyjątkowe dziewczyny. To są nasze matki. 52 zapraszam. Nasze matki, właśnie. Podziękujmy wszyscy naszym matkom, które zagrały, zaśpiewały do nas. Czerwony. I tyle! Kto chce sądzić dobre w czasy, ten Kaszepsi jedzie lasy. Tam Kaszepsi dobry lece, powodów Kaszep jedzie. Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepsi Kaszepę łełają las. Kaszepsi las, Kaszepę łełają. A co lepiej? Jeszcze raz! Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepsi Kaszepę łełają las. Kaszepsi las, Kaszepę łełają. A kto nie wie, kto nie wie? Nie wie, gdzie to leży? Próbę. Niech to tu grzeszno bierze i na wolną dupnie noga. To każdy drogę pełny. Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepsi Kaszepę łełają las. Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepę łełają las. Zawódka spędzniana! Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepsi Kaszepę łełają las. Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepę łełają. Jaka gdynia! Kaszepsi! Zjebał! Kaszepę łełają nas. I Lechia Gdańsk, i Bałtyk Gdynia, tych sześć. Zwei, drei, vier. Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepsi Kaszepę łełają nas. Ej, tu te wózko, Jamajka, Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepę łełają nas. Kaszepsi jeziora, Kaszepsi las, Kaszepę łełają nas. Specjalnie dla dzierżążna w wersji punk rock. Czekaj, kurwa, nie odchodź jeszcze, trzymaj. Punk rockowy. Lecimy w punk rocka kaszepskiego. Lecimy, Tomek Nabi.
Ale ja wam ją zaśpiewam. Ja wam ją powiem tą ostatnią zwrotkę, bo to jest ważne, bo to jest to jest dużo pięknych brecci. A kto chce poznać piękne brecci, niech nie sknęży swoje deci i wyjedze na kaszyby, rosną brecci niby grzyby. I wchodzimy na ska czy na pan? To jest Na mądre. ska. I ostatni raz na ska. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, i... Dam, dara, dam, dam. Nie wiem czemu mam następny numer, mam rucham kurę, ale ją zostawiam na koniec. A może byśmy A, czekajcie, ja mam specjalne do tego. Macie co wypić? No to weźcie coś dla plaja, oni tam do was serwują, nie? To już nie mam wam co dawać. Mam teraz pomysł. Mam markę. Będę rysował serduszko. Jak ktoś nie chce, to się nie musi rysować. Ale jak ktoś chce, to będę rysował serduszka. Dzisiaj mamy sytuację wyjątkową. Mamy braci Gruczołów z Warszawy. I braci Plewka też mamy. I mamy braci Gruczołów z Warszawy. Wykorzystajcie to, bo to jest wyjątkowa sytuacja. Zazwyczaj są wszyscy Gruczołowie i oni jadą bardziej w omandzie. Oni wyjmują fiuta, dotykają łasycami, a ci są bardzo taki wysublimowani. Oni chcą narysować serduszka na piersiach. To jest stołeczna Warszawa i my to, nie ma problemu. Bardzo się cieszymy. Zobaczcie na gabaryty, zobaczcie na jego sznyty. Czemu nie ma przygrywki? Nie chowaj się. Przy okazji przygrywki bardzo bym prosił kolegę z akordeonem, żeby był bardziej nagłośniony, tak samo start, albo ja tego nie słyszę. Słyszycie jak go miał? A sax, słyszycie sax? Bo ja nie słyszę. Sax? Słyszycie sax? Nie! Sax ja nie słyszę, bo to jest bardzo ważne. To jest Piotr z zespołu Ludoja. Brawa dla Piotra, przyjechał ze Świnoujścia. Postanowił zamieszkać tak na Szubach, to jest chłopak. A jak wszyscy wiedzą, ze Świnoujścia do Wołyń droga nie była krótka. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu lapsa poda. Nie chcę podać, a to szkoda. Proszę Państwa, oto Ozzy. Ozzy dzisiaj ma w oczach takie spojrzenia, że nie przemykają do korzenia. Proszę Państwa, oto Ozzy.
bardzo grzeczny dzień. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ojciec, to mój spadek. Rudy dziadek, to jest gruczoł i lipka we własnej osobie. I jak z niego wyjdzie dzik, to narodzi się wilk. Nie mogłem tego powiedzieć, bo byłem sam, że tego nie powiem. Ale lecimy dalej, czyli chodzi o płód. Bo wiadomo, że z wilki z gruczoła się narodzi malutka pszczoła. Na wypominie podczepiona do pszczoła, malutka pszczoła. I żółek przychodzi, a wiadomo, że jak żółek przychodzi, to się dziecko płodzi. A płód jest dziki i płód jest zły. Płód ma bardzo ostre kły. Jak płotka szkłoda zimą, udusi cię prepowino, bo płód jest dziki, płód jest zły. Płód ma bardzo ostre kły. Jak płotka szkłoda zimą, udusi cię prepowino. Dam, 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 dam. Ja niestety muszę przypominać o tym, ale wiecie co? Muszę wam dopowiedzieć.
bo dostałem informację od biletera i wyobraźcie sobie, że od godziny 16 do teraz normalnie tylko 1500 zł kurwa wpadło do kasy. Ja też, to jest najgorszy wynik w całej historii w ogóle Trójboli, nie? Także chciałbym powiedzieć tym ludziom, którzy tutaj jeszcze są i nie zapłacili kurwa za wejściówki, weźcie się kurwa ogarnijcie, bo tego kurwa nie będzie w przyszłym roku. Kto do was przyjedzie kurwa robić taki odpierdol kurwa w ogóle za takie kurwa marne grosze. Odpierdolamy, lecimy, pieniążki, drum and bass. A, dobrze, właśnie mi kolega tu podpowiada. A co ty masz do... jakaś propozycja a propos, żeby ludzie się zrzucili? Tak, ja mam propozycję. Nie, ja normalnie, ja już tam. Tak. Słuchajcie ludzie, jest taka akcja. Super koncerty. A wy co lubicie? Doktor Ery, DJ Step, teraz grają. Ja piję własną krew. No teraz piję własną krew w tym momencie, żebyście wy kupili bilety. Jak wy nie kupicie biletów, to już nikt nie kupi. Przecież, kurwa, DJ Step nie kupi biletu na własny koncert, to kurwa pojebał was. Jest, czerwona. Dawaj. No i na wszystko. Co miałem powiedzieć, zobacz. Chciałem powiedzieć, że my tanie nie byliśmy. Ale idź kup normalnie bilet, co ty chcesz mi dać 5 zł. Normalnie kup bilet, tutaj jest biletami 60. No weź, proszę cię bardzo, tutaj jest bilet. Kurwa, naprawdę. Czekaj, to gadać. Dobra, lecimy dalej. Dobra, gramy dla tych, co tutaj kurwa wykupili. Dzięki za dobre słowo, ale to... Chuj z tego wyszedł. Wyszedł i dawał mi 5 zł. 5 zł! To ja nawet nie kupię za to chłodnika. W czapce. Pieniążki! Aha! A może byśmy tak coś wypili? Owszem, w każdej chwili. Moja babcia jest zagorzałą, że... O kurwa, poczekajcie, bo kolega ma tego atak. Ale już mam. Kolega ma atak, poczekajcie, zaraz dojdzie do siebie, zaraz dojdzie do siebie. Już mam, no. Jedziemy z pieniążkami. Jedziemy z kawałkiem pieniążki. Słuchajcie, kto chce dać te pieniążki, taka jest prawda. No i bardzo to szanujemy i super fajnie, ale uwierzcie, że stoją tutaj przed tą sceną ci ludzie, no sobie myślą, że kurwa, tych pieniążków nie dadzą, bo już na kurwa stoją, mają nas w piździe, kurwa, nie? Centralnie. Ale być może, ja też miał centralnie piździe jak go, bo wejdę, pieniążki kto ma? Pieniążki kto ma? Teraz się rozkręcimy i to obrzucimy. Czekać na odór. Czekać na odór. Pieniążki ma, leży góry kasyca, a to pieniążków nie ma, temu obciąga krzyca. A nam wszystko jedno, ten nowy cały świat, to nowy
Pieniążki to ma, to spuszcza się na cyce, a pieniążków nie ma, no nie Pieniążki kto ma, ten wciąga kot z karłami, a kto pieniążków nie ma, na pakiet znaków. Słyszałem, że ktoś tam chce coś wpłacić na bliku, nie ma problemu. Doszły tu do mnie takie słuchy, że niby ktoś chce wspomóc imprezy na bliku. Bardzo proszę, nie ma takiego najmniejszego problemu, również mogę otrzymać blik. Gotówka jest wskazana. No zaistniałeś teraz pośród dziewczyn. No. Okej, dobrze. Zostało to wskazane. Bo takie rzeczy się docenia. Zaskoczył mnie, inaczej mi dostał bryja. Ale nie, spoko, fajnie, ale dajcie to bileterowi, nie. Ale bileter i tak nie ma. Dobra, słuchajcie, to idzie na kapelę, które tu grają, nie? Na organizację, to nie idzie na mnie. Igen, spytanie chryzantemy złociste. Straciłaś? Kurwa mnie. Rzucę się. Polskie fale. Nie powiem się. Dzięki. Bo kurwa, na bileterę to dawajcie. Koszul! Koszul! Wielką minut. Kolega Janusz jak zwykle Stary Rydowiec, posłuchajcie go, kolega Janusz. Perkusownik Borowników, ale jeden z najlepszych zawodników na rajach w Świętokrzyskim. W różnych rejonach na Śląsku. Bardzo dobra sytuacja. Idę, jeszcze nie mam. Kurwa mnie, rzucę się z wysokości, ale nie pomyśl się jeszcze, bo kurwa mam gumowe kości. Złociste oczyste stoją na fortepianie i nie potrzebaj.
tylko dosłownie w tej ostatniej chwili gryzą. Pistolet sobie kupię, ale nie zastrzelę się, bo kurwa mam cię głęboko w dupie. Dobra, nie ma się. A brawa kurwa czy coś? Kurwa. Ja wiem, że... Flasze pepki jeszcze chcą sobie zaśpiewać. Ola monolóżku. Bracia plewki. Zróbmy nam się bracia plewki. Bracia plewki. Bracia plewki. Dobra, latający kolender, kurwa. Latająca plewka, tak. Nie ma Sylwka, nie ma Bosmana niestety, bo umarł. Ale kurwa, wyżyk. Tam osób dociągnął, niestety. Słuchajcie, dajcie kogoś przygrywkę, niech te chłopaki i dziewczyny potańczą, bo już się zebrać drinka, kurwa, ja teraz naprawdę, o co się zapierdalam, to biorę drugą drinka. Dajcie przygrywkę, Tomek! Dajcie kogoś na zbiegówkę, bo ja muszę się na... Mój dom z gladiatora. To jest muzyka, mamy, a
Stałem się bardziej niż ty. Na latający kolender biora. Obejrzyjcie mój kolender biora. To jest różny Amerykanka. Ośmielita już siostra Czopora. Latający kolender to odskoja mata. Obejrzyjcie mój kolender biora. To jest różny Amerykanka. Naszy dworczyk wiadomo dziewczyna. Każda młoda i ładna i zgrabna. Lecz potwierdzi to każdy marynarz. Zimna jąka to ryba dla czarna. Oj, oj, a jąki kolce twoja i twoja mata. A starosta leży, a tam leży żelazo, dalejcie wina. Zimna jąka to nasza wygrana. Kiedy ją poprosiłem do brata, to się zaraz zrobiło uparcie. Kolendor Soja, obejrzyjcie mój dort Gladiatora! Down, down. Je, wszystkich je. Ktoś zna ten tekst? Chce zaśpiewać może? Damsiu, gdzie jest Damsiu? Damsiu jeszcze żyje w ogóle? No to dawaj. To jedziemy. Chodź. Dobra. Raz i dwa, i raz, dwa, trzy, lataj. Ty miałeś śpiewać, a nie tańczyć z mikrofonem. No to kurwa, pierdolę. Dobra? Dobra. Braciom plewka się podobało. Dobra, Nie można polegać na ludziach niestety, ale... Okej. Jest bo... Gdzie Damsiu jest? Gdzie jest Damsiu? Damsiu, jest Damsiu na córkę rybaka? Damsia prosimy. Damsia prosimy. Starego naszego znajomego, który teraz niestety się wyprowadził do miejsca złego. Jeszcze nie ma, no. O kurwa, Szymon przyszedł. Kochani, naprawdę już nie tak najlepiej do domu idę. Ja
was kocham, kurde. To jest nasz brat Blewka, to jest nasz brat Blewka. Blewka szczery, Blewka szczery to jest. Naprawdę, ja już mam dzisiaj dość. Kocham was bardzo, bawcie się dobrze, sobie. Ale kurwa, tak zajebany jestem, że już do domu idę. A czy ja mogę zaśpiewać jakąś piosenkę? Słuchajcie. Tybo, dziękujemy serdecznie, naprawdę. Ale musimy kontynuować występ. Kontynuować występ. Proszę cię, drodzy. Ostatnie 2 słowa od Szymona. Słuchajcie, ja naprawdę mogę fajną piosenkę zaśpiewać, co nie? Słuchajcie, dajcie mi jakiś tam beat dobry, kurde. Ale Krzysztof Ale jaką piosenkę? Ostatnią masz Ale szansę. Janek, powinieneś zapytać, jaką piosenkę chciałbyś zaśpiewać najbardziej? Dla Artura i dla Asi. Dobra, Szymon niech zaśpiewa. Jaką piosenkę chciałbyś zaśpiewać najbardziej? Patrzcie, zaintowy. Tak, to moja ulubiona. I gaz do Dajcie mu się skupić, spokojnie. Chwila ciszy, spokojnie. Dajcie mistrzowi przemówić. Skupcie się, skupcie się. Dajcie mistrzowi przemówić. później. Taki piosenek. Ludzie. Głośniej kurwa i zmieni widziwici. On będzie plewka, on będzie plewka. Prześpiewaj 100 lat. 100 lat. Chłopaki. Jeszcze kurczę, no bo nie. Nie dam rady. Albo jesteśmy, albo nas nie ma, albo się żyje, albo umiera! Kurwy jebane! Jedziemy. Panowie, bierzcie to wszystko. Bierzcie kurczę roboty. Nie bądźcie nam rady. Dziękujemy Szymonowi. Lecimy dalej. Wódka musi być. Piotrek. Podaję ci serce. Mówisz, że mało. Zadam w kutasa. Malutkie kakao. Kiedy zechcesz wyjmuję. Gdy zechcesz zechcesz. Come on. Koło zostawiłam sobie do obrony. Mój ojciec dobry przyszedł. Nienasycony od ciebie odchodzę. Nie chcę mieć dla ciebie
wiele napisów dzieci. Absolutnie się nie zgadzam. Zostali polowany moim ciałem w więzieniu albo w świetlicy. Proszę nie dotykajcie moich cycy. Nie dotykajcie moich cycy i chuj. Obronie. Znam parę chwytów. Szałem na słonie. Jak ktoś jest karate, ćwiczyłem z bratem. Ja jestem Twoje żyły co mi na koszulę, a twoje żyły co mi na koszulę, i twoje żyły co mi na koszulę, i twoje żyły co mi na koszulę, twoje żyły co mi na koszulę, cały czas to, one nie to, on cały czas to, on nie to, one cały czas to, na koszulę, twoje żyły co mi na koszulę. Chciałem wyrazić wyrazę uszanowania Z napisem plewka, mistrz, karate, mistrz. Bardzo dziękuję serdecznie, ale ja dla was jako Salami numer 12, chciałem wyrazić wyrazy szacunku, jeżeli się wszystkiego chcieli posłuchać, co ja pierdolę. Dla Arkadiusza basisty, który wszedł tutaj po prostu z dupy, bo ktoś inny miał grać na basie. Kompletnie. Wszedł i to wszystko zagrał. Tak więc chciałbym brawa dla Arkadiusza. Arek jest wielki. Brawa dla Arka, Arek jest... Zaszujcie pizdę dla Arkadiusza Krasiaka! Arkadiusz Krasiak jest niewymownym. Ja ochłonę w mojej pisie.
oszukuj, tak było. Zrobiłby cię na świecie pizdę. Przestań oszukiwać. Zrobiłby cię na świecie pizdę. Codziennie obudziły cię na świecie pizdę. I teraz co to było? Znowu ten dźwięk to robi. Mówisz mi, przestań narzekać. Przestań narzekać. Przestań. Jeszcze nie tematę. Znowu ten dźwięk. Znowu ten dźwięk, znowu ten dźwięk. Mówisz mi! Znowu ten dźwięk, znowu ten dźwięk. Kurwa! Znowu ten dźwięk, zaskoczona. A teraz kawałek walka specjalnie dla Sylwka Bosmana. Dziękuję serdecznie.
Chciałem podziękować jeszcze tutaj Piotrowi na saksie. Dobra, będzie na to czas później, kurwa, teraz napierdala. Nie ma takiego czasu później. Teraz jest najwyższy czas. Nie obrzydzajcie Piotra. Dobra, lecimy w walkę. Barka. Pan kiedyś stanął na brzegu. To jest specjalny klasyka dla naszego bosmana. Wszyscy znacie walkę. Bosman kiedyś stanął na brzegu. Możemy? Patrzcie, jak oni się zdroją. Robili z innej planety. Nie od nas, Kaszub. Możemy już? Taki prosty kawałek zagrać bez zbrojenia. O, mogę? Bosman kiedyś stanął na brzegu. Szukał ludzi gotowych pić dalej, cieszyć serca, wspólnie życie. Uwaga! Bosman! Nie, oni tego nie znają, Dobra, mamy własny kawałek, dobra. Rucham w górę! Rucham w górę! Dobra. Nie rozumiecie po momencie. Rucham w górę! Rucham w górę, rucham w górę! Rucham w górę, rucham w górę! Rucham w górę, rucham w przygrywkę po cichu, dajcie przygrywkę po cichu. Teraz słuchajcie, sytuacja specjalnie dla nas, tutaj jest wyjebane zimne ognie. Rozpuść to, zobacz sobie. Rozpuść to.
Będą wśród ludzi, zrobimy tego, ale nie odpalajcie jeszcze. Nie odpalajcie, nie odpalajcie. Zrobimy to do nas, rucham w górę. Zaraz po powrocie małżonka rzekła mi, nie spierdalaj tak włączyli. Rucham w górę. Rucham w górę. Zaraz będzie Peter. Będzie. Zaraz będzie syfon. Zaraz będzie syfon. Musiałem wyjść pod nabój. No idzie. Odpierdoliłem teraz zabór. Uważajcie. Bo wiecie, że ja bydła nie toleruję. Świnię gardzę też. Tylko drób się liczy. Drób lepszy jest niż jesz. Jeszcze raz. Bydła nie toleruję, pamiętajcie. Świnię gardzę też. Tylko drób się liczy. Drób lepszy jest niż jesz. Rucham w górę. Bardzo proszę.
górę. Rucham górę. Rucham górę. Ty nigdy nie chcesz się napić. Hektara ma. Po porodzie małżonka rzekła mi: uspokójcie się, to też mam służyć. Spierdalaj tam, są drzwi, rucham górę. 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 No dobra, no do widzenia, Last Christmas, bo widzę, że już tu Jak będzie... widać, szukanie kury nie zawsze wychodzi. Last Christmas, Last Christmas, Last Christmas. O, to są dziewczyny ze stołków, które mamy tutaj. Obrazoburcze. Panie proszę panów, jak nie ma panów, panie proszą jamochłony. A jak nie ma jakiś tam dwór z morza, to panie proszą same siebie. Bo last Christmas, I gave you my gift, by the very next day, you gave me no gift. This year, to save me for tears, I'll give you another local. Uprawiamy seks w kondonie, lecz żeby się bez maseczki. Może nie będzie zakażenia, ale nie będzie córeczki. Zresztą ta szmata uchroni przed wirusem, tak jak szwaba uchronił astmę. Przed nazistowskim śluzem uchroni cię przed wirusem, tak jak przed niechcianą ciążą. Uchronił cię stosunek przerwany z grupą gnianych saudyjskich książą. A jak znów zarazisz się, nieważne, tak za pół roku znów zaszczepisz się. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. And this year, to save me from tears,
Daj mi spokój, proszę cię. Okej. Okej, specjalnie dla ziółka. Coś z jego klimatu, z jego towarzystwa, czyli dobry lekarz był i mało pił. Dla ziółka. I'll give you another knockdown. We'll down in a second.
Dobry plewka był i mało pił. Dobry plewka był i mało pił. Dobry plewka był i mało pił. Doktor Ery nigdy alkoholu nie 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 pił. Dobry plewka był i mało, doktor Ery Rybaka, gramy to czy nie? Jest Dabciu, Dabciu jesteś, Dabciu! Dabciu jest czy nie? Kurwa mać grać! Grać, kurwa mać grać! Dabciu! I na specjalne życzenie doktora Ery, Kaszewsi jeziora, Kaszewsi las. Mam dla ciebie nowy kapelusz, którego nigdy nie miałeś jeszcze. Bartek, Marcin, Oj, DJ Stempino, let's come on. Teraz było. Uwaga, i kto nadchodzi z kartonem pełnym dobra? Dobry człowiek to jest. Proszę bardzo. Browa Rambel, Remus.
Wtedy patrzę, a ja tam widzę, normalnie stoi pan Grzegorz. Gdyby pan Grzegorz nie pochodził z Kurków, zapewne pochodziłby z Kaszub. I Kaszewski pan Grzegorz, Kaszewski pan, Kaszewek, Kaszewek, Kaszewski Grzegorz, Kaszewski pan. Że to leży tej do kartezów wieży. Tom na rynku tupnie nogą, komu każdy gość bron. Ach te wąsy, to są suki. Ach te wąsy, po głowie. Na ten czas Andrzej Macierzyński. To jest Lucjan Kidryński. Kasecki jeziora, kasecki las. Kasecki jeziora, kasecki las. Potrzebuję ciebie. I wtedy patrzę, czarna toń wody ukazuje chuju. Kasecki jeziora, kasecki las. Kasecki jeziora, kasecki las. Ach, ten Andrzej Pan. Napierdalaj zga. Dawaj, dawaj. Enigmatyczny perkusista odszedł. Dobra, następny zespół Bibrownicy. Serdecznie dziękujemy. Bardzo prosimy na scenę następny zespół Bibrownicy. Uwierzcie mi, będzie dobrze. Po łacinie to jest homo bibrownicus. Także
Wszystko się A, zgadza. myśmy nie zagraliście Padam na ryja. Padam na ryja nie zagraliśmy. Gramy? Jeszcze jeden numer. Biedrownicy się szykują do nas, przechodzą. A my jeszcze Właśnie. ostatni numer zagramy. Biblowcy, róbcie pompki, a tutaj padam na ryja. Jeszcze nie. Nie grasz? Już nie grasz? Dobra, z jednym tytułem zagramy. Ostatni numer. Do Padam na ryja. No przecież to miał... Harmonia, gdzie jest harmonia? Harmonia do chuja pana! O. Podają tonikę. Alma mater Polonia, w odbytnicy mieszkał.
serdecznie, bardzo miło było, aczkolwiek niekoniecznie. Następny zespół Bimbrownicy i będzie sympatycznie, tutaj też się będziemy z nimi pokładać i będziemy z nimi występować. Będziemy na przykład śpiewać kawałek znanego zespołu z nimi. Przyjaciel mój odjechał, mówi daj mi klucze. Na przykład będziemy grać ten kawałek. Także nie rozchodźcie się. Jesteśmy przyzwyczajeni tutaj do sytuacji, gdzie Misiaczki, zasprzątać. Chłopacy, to było fajne. Nie wiem, naprawdę, ale ja udaję teraz. Co ty robisz No właśnie, wiesz czego szukałem? Jednej rzeczy, bo zwykle przyszłaś, tak. przyjaciel mój odjeżdża, mówi do mnie, pójdźcie w dupę. Teraz będę się grać w Bimbrownicy i zagramy ten szlagier na pewno. Tam za kejsem Nie rozchodźcie się, bo to jeszcze nie koniec, no. Jeszcze będzie gruby rock'n'roll, glitter rock'n'roll. My to zostajemy i będziemy iść na wodowody. O! Proszę. Jeszcze 7! Jeszcze 7! Noworodkę! Jeszcze 7! To nie są roześnięte. Shaker, jest jeszcze 7. Kamienic. On już nie chce. On mówi, no coming out. No coming out. Stary, Kłęłałeś i chodź. on się śpiewa. Wydlek moje łez Mój przyjaciel dał mi szluca. Zapadła. On dał mi ślub. Mój przyjaciel dał. Bracia Mlewcy.